Sungai jar mang bwla. Street shopping. Ama yango juda nai tong chappal. Nogo kajangai nokhla rogo ta. Ai phari nogo thangai na pala thangai ang bai. Nogo nogo. Iko mangni bukharok ang bini rang pai risuka. Six paratha. Mui. Norok omo tam khwnai, o plate no, kisa saga no, sujak ta sujak ya bo. Om khwnari gari bwtam no sawa no. Kon chaya bo. Ang bwtam no sawa. Chwng tabuk salo bwkhwnai rajana pho, ang bagwi bwkhwnai raj, bono bwkhwnai rajana bagwi. Salo tei se camera bwswk saga no tam no sawa nano. Nwng naithok. Yes. Ang se naithok na. Nwng khe jadu. Je. Eko bo ano. Ang jadu hwnwi. Wngkha yang phunu de. Eko bo ano bini muffler. Muffler da tamo sabe scarf kwtal paimani phubo. Abono rio. Hingke bo bwkhwnai rajak nang tabuk. Aphuru haino kwchwi ni sra to phuru haino rajak mani la. Kaham khe rajak ya kho. Hingke borok hingka khe ama bai sut kutung paina phu. Ama phaijak miya. Ama miya phaio. Hingke ang bagwi sing tabuk. Bon dadi toni sing tang. Borok khe tawano lai sing sing dadi pai hingke sing tawano thang painai ta. Ama khana pa thang pinai. Sut kutung pai tlanga bo kwchang. Bai exam ri phaiman tamo khang sung saka sa haikhe nung twi kha. Ang le ang kunung jagi ang jadu haikhe ang guri tongman. Kwchangma kati khe nangkha phataro siyari bangma bo siyari. Ang ri chikon chikon paiya. Ani tamo sanai size chikon. Ang nung ro nung kwkwiya da. Pheno ta ang chikon chalai. Digonto ni ro swnga no. Digonto se tesa ka ang lai khe bo. Chwng kaklai kha borok bai. Chwng kwnwi thang tong tabuk. Himwi. Borok bai auto da kai hai mana tongo se himwi thang tong rok sai rok. Ambai him thang tong lai chwng tabuk. Kwchang mani kwchang mani etam na atam se kwchang kha tabuk khe. Ale kwchang ya. Oh, December hapai mala kwchang kha. Ang kai ya phun chukung bo ulo khulok nang ho. Iko bai song. Himwi ma thang bora khe sengke riska bai. Ei! Ei! Himwi phai thali tong le. Sengke horka sai thang ei. Ama horka sai asuk kotor phai singo. Ama tam jano asuk kutuk phai pho. Ambo te asuk to bigot gan ma hije. Ha? Oh, kanang hai sut kutung kali ja abo paina ho bo. Kana de. Para kwchang man kwchang mane ang para thangwi ni buku phaio. Teisa koi bojan mung thang. Kongrai khe. Siyari kwbangma. Sab paikaro. Bono hair wash khai tongo ang oro khe naisingwi tongo bono. Bokhorok sujagwi phaikha tei kwchang. Amo chikono. Tunga jar mang bwla. Iyo bahai mang omo simi size tongo bongni. Kotor tei jotono chikon chikon. Oro aswk tongo ang. Ama yango juda nai tongo chappal. Nogo kajaknai nokhla rogo ta. Hingke ang oro haino bo phalma jaga no aswk tongo. Kongrai haino dalang mane bukung khe khe. Suit paikha, moja paikha. Moja thasas. Yang kha ama juta paio. Sandal bai sandal no kajaknai nokhla o. Street shopping. Bwswk khe paisa ma? Kwnwi 150, 250, 150. Oh. O abo hai. O abo hai sandal ya deba? Oh. Tha. Pai bai kha jotono. Thanglai sina da ama se. Ha, nogo? Bai song twi rajak bai khuna bwkhanai. Ang bazar thangna muchungya. Da ko, dogano kha dogano. Bazar le thangna muchungya ang sela ro. Hanju kongrai. Dogano hapna ko, alu rok painani. Alu rok kwrwi khe sini piyaj rok. Toktwi rok, kun phan nogo mwkhwtwng bo kwrwi. Khwna rok phan thangsin bazaro. Tin thangmali ang sela ro. Are. Taspayo. Thik bwsala. Naisik tongkha. Rajak bai khe chwng. Oh, nok phai bai kha. Tabuk chwng nogo thang tongo, khwlwi songo phaikhe bo. Bwswng ayang thangya ta. Bai mokol bori philana bo. Eyebrow threading khaijagwi thangsinai ang o jaga o, Konol Chondigo. Phaikha, phaikha. Kwchangmani. Are. Naithogwi tongya da bo iko. Naithogwi thangkha. Oi, rajak phaikhe bwkhwnai thaske. Uklok naikhe na? Eko, sungo naitwi phaio. Thaske nai rajak khala ha. Nini bai khe mokol bwrwi phujak to. Ang bo phujak ini hintha. Oh. Bwswk ma rajak kha? O, 500 taka naikhe ka kisa se. Da ko. Hintha, ang bo nini sweater khe? Juta subri na thangma se juta se subnai se kwrwi phu aro. Aro na aswk juta subnai. Juta subnai se kwrwi hwnkhe tang khanchi tabukno. Ma subliya ta. Ma subliya ta. Ai phari nogo thangai na parlour thangai ang bai. Nogo, nogo. Nogo, nogo. Ang mokol bwrwi phujak gana bai mokol bwrwi phujak tongkho. Ani hai khe najak phai galang tere salono. Salia. Nini bwkhnai phujak. Ta. An para kung mata. Ai bob cutting. Phujak nangkha. Nai nai la. Asijak da. Ani aswk kwrwi, o dikhle simi se kisa achaio ani. Tuphano loss ke loss ang parlour mokol bwrwi phujak khe. Orda. Oro phujak tongphu, orda oro ya. Oh. Juta, juta naithok phelaise. Thaske phujagwi tongo oro. Wngkhe phaibai khe eko jadu hai khaiwi. Tamsa o bokol bwrwi phuiwi. Nang nahala mokol bwrwi naikhe na. Tini khe obo tangwi tongo ani roni blade bai. Mane ani ro razor tongo ta mokol bwrwi phuijak ang bai. Yang nahala nang bo. Iko bo bo tini silina o mokol bwrwi. Ha? Sep da? Ang bo phujak ari hin phaima se. Ari khe tei asaya kho hwnkhe ba ma phujak liya. Nangya kho nini hin se rajago. Ani asa asaya hai phano. Ani tola simi tung tung tham. Mosna bai phuina khe nungo abo. Bo oro mokol bwrwi phuibai mokol bwrwi malis khai hwnwi ma phuijago o jaga bo. Ang malis kisan bagwi. Kwchang kha ma siyari kwbangma. Khorang sokya tei bo wngnai khe ang. Thangana nogo. Sok pai lai khe nogo chwng. Ang se da ama nogo phai ri change khai ka kan nai tong phai kana nai ko kan tong phai khe. Yang bosa kan tong kha. Tamo? Subya kobor hai tamni bara khainse bono. Amane he hair cut sem twi sem ko khari to he bono. Tamo? Bwkhnai ja. Nang kata hai kan tong kha no. Hamjak si tong kha na. Tini jotoni street shopping se. Oro hwnkha hwnkhe ang khe moja mangsa pai moja rungwi. Amar khe kwrwi. Ama khe. Ama hwnkha hwnkhe tamsong kamo. Iko yesi gwnang pai. Obo ya tongora ang phunuk rwgani. Ani moja. Ang se paio hwnkha ani ang basijak manai kha. Iko ani moja. Moja mang paisuk ang jur, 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 jur. Oban se. Dur, bebak bini phu. Omo bai omo ang hamjak paito hema se. Omo naithok. Omo da? Bai, omo, omo. Omo kaisa naithokjak. Kok banglai bagwi nalai khe ko duita khang nakha. Omo bai omo. Yang o yo bo nakha. Biko bai nang bom nakha. O bai omo nakha. O grey color hwnkha amo no rwkha omo bai o kosom. Siko yago. Bini kajak hai sele same to same. Omo amo se pai ru tamjani tabuk. Omo tem tem jago bo. I grey nari bai grey, grey naithogo. Ang grey hamjakna ma se. Iko mangni bukha rok ani tini rang pai risuka. Nadi chana busung jago hwnwi borok order khailai butter chicken bai paratha. Kinji roi, kinji, kinji. Bo masing simi order khai nasing tongo, phaji khe, phaji khe wngwi ler suka tini mane dukan late khaikha ta. Naisingmung naisingmung ta khe mai khulum ham thangkha, ang rang pai thangkha. Ang ta rang pai ma jin jin ta khuiliya bwle bai. Abono, abono rang le pai khela ni. Chana khe busung ya. Paratha. Six paratha. Ampore omo wngkha hwnkhe mui. Aswkno. Half plate. Bwswk rupees wngkha mo offer o mano hwnwi se charwi wano. 260 rupees, 260 rupees chicken, butter chicken bai paratha. Soita paratha ui. Bahai, ukhuya tongkha? Chari. Paratha se thasajak sukang tini. Kutung kutung, senya gana kutung kutung. Nara o plate. Nara omno tam khonai, o plate no, kisa sagana no, sujak ta sujak ya bo. O plate sujak ya khose biswas khaidi, mui nangjak tong khodo. Asa ke peda pora segi salai ka. Ora si peda. Om hai ke wasi pun pai sai si maya kusung na. Jephru pun barang ke khibi si mari ya da peda kisa kisa. Tini hwnkhe pera pusok liya. Saloni ba aswk ta tongkho tei ruti. Mangso buphang kaisa tongsi. Ani bo ruti tei kaisa tongkho ang abo no borok no salai nugwi ang chaliya ruti ang khwna phungo ani exam tongo hwnkhe university khwna phungo university thang tei chai thang sinai hinwi narwgwi tongkha tangkhe. Brenda. Brenda. Tamsama. Sido. Totra da bo? Sido. Totra yana. Mar wngkha. Plate om tei sunang liya plate. Yak bo sunang liya nini. Plate bo mar. Ai, yak bo sun. Oh, ya. Je thaijingo tei mura sakha ang video khaina tongo se khailijak liya ta. Je jeno kuwaisa hain seklai chalai mani. Salu loss wngkha ta tei kotorma chikhaksa torong khungkhe bille. Ang amo nugwi no chikha kotor kotor khaikha. Ma, kujuk tongkha. Ang chicken kaisa bagwi rwkha lang pera na o. O, abo nai sidi. Ai salo, o, ai salo khna de. O dibba ni phuli sa sidi. Hi, oro simpe khe kiri jabo kha. Tang ba khibi no aro bekreng. Khibi khe thik wngkha mo aro. Ani tei kaisa ruti tong koi ko. Kutung aram nang tongkha. Hor tongo phung tongkha. Ar tini mangso piece kotor kotor ble. Bahan ni bekreng om khe bekreng ta. Bahan kwrwi tini bekreng mang. Poriya kaisa hai tonglaisang chwng. Khwna jotoni exam tongo o jaga. Chini tini ani kwkhwini bo tongo. Yang bini bo tongo exam. Ani bo tongo exam. Tabuk khe porna aswk sini. Saring simi order khailaimani tabuk 8ta tam, 8ta, 9ta? 9ta ka nai tongkha. Bisi 7:30 haio ada burjun order khaimani. Rasung atai belai ah jaga o. Doi sok pailiya. Nagare. Butter chicken chabai khe hai tongtro. Butter chicken chabai khe gana bo bini yak. Hai khe motom sui tongo. Asa ta motom jok butter chicken no ang asa chai miya. Nela. Hai tongo. Oh, heritage ni kwrwi da. Ang te doi thangya ang sabon bai doi yak suya. Suban kang suya ta. Ang aswk heavy chai miya, Indian dish heavy aswk chai miya, tini bo ang kisa light no order khaiya hwnma se borok le ma tam swkang tam salai pizza chana hwnlai tika first hwnkhe oro hwnkhe ang chaya pizza hwnkha hwnkhe hwnkha ta mane ang rang kisa phano contribute khaiya pizza chana hinkhe ang khe pani puri chana hinwi hwnmani kisa haino. Pani puri chakhe teibo opung hamna. Hai phano ta mane bo hwnkha hwnkhe light ya doba opung phano. Twi simang bwle. Gas wng, gas. Gas khe wngo. Pani puri chakhe hai phano twi mang ba aswk wngya ta. Mole ruti. O mungo. Butter chicken. Wngkhano ruti mo, mo opungo. Wngjak yang aswk. Kok se khwnai nai bini. Ang joto je thokjakma se. Butter chicken. Biryani, butter chicken. Biryani, butter chicken. Bini order khaimani tei kun phang kwrwi do. Bono kaisa nugano. Plate, plate naga, suna nangliya plate. Bo, o plate naga, omo kono. Omo plate norok sujak yan sai de mana ra, are asa kwchwng khe chalai khe, bekreng bukrung kwrwi khe. Lachimi singsa, o sing bekreng or toni ang si. Omo lachimi singsa nang kha belai no. Ngo, bo kun saya, bai kun saya do, bisi bon jephru phano cha hwn khna ka tam tamo. Biryani chanai bo, hai ang tang khe butter chicken bai naan, naan ya khe just phano roti ta, paratha phan chakha, haino roti phan chakha, to phano naan phan chakha. To phano butter chicken ma sanai bo. 261. 261 sile abo. Biryani full plate nakha. Biryani bo Tara ni paima jaga ni two plate 140 rupees khe paio. 130. 130 Tara biryani ta order khaigwi mankha hwnkhe aro dam kom kom mano hwnkhe chwng bisi university rok phai mai khwikha hwnkhe aro nini o jora kaisa order khaisa. Abo system tongo ang chamani. Bo abo tamo chicken kaisa nawo. Egg kaisa. Egg kaisa nawo. Mui hingka khe same no do, rice bo same no ah jaga ni biryani rice ta. Hingke mui simi chwng abono bagwi nalai ta jono half khai. Kaisa chicken, kaisa egg khai 130 rupees. Ko coupon manjak tongo tamtwi hingka khe dam kaya hingka khe maya. Hingke abo khe dam kanani bagwi tei kaisa mano. Tei 50 taka ni. Ai, dire dire bo khe aran mang daily daily order rw bwla, hingke ba dugan ni bini daily order khaima jaga ni ba. Uko mano ta coupon mano ta, jephru phano discount mano. O jaga ni bo daily no order khaimani bagwi discount mano, hingke amo bagwi tini aswk dam kom kom mano. Kuchuk mano hingke, amse jala kuchuk mani, kongrai wngmani, toto sogya. Ano, ang tei kaisa order khaijak chajak nukha hingke phuchka. Pani puri. Ang tei kunchi order khaisiya. Ang hai ang light. Ang khe tam tam cha, pani puri chawo, dahi puri, hai ang khe. Hai ang khe ang komoncho. Ang aswk chaya, dahi puri rok. Ang bisi chaya, order khaimani, phatar mani bisi chaya.